Yes, so today the topic is about the baby father, baby mother issue. You know what I mean? And the youth inna the middle a suffer. Greetings, one and all. Always remember this: together we rise, divided we fall. Mi seh welcome, I hope all is well. Knowledge and wisdom I give away free, none nah sell. Welcome to Lion Foot Channel. Don't forget to like, subscribe and click the bell. Please and thanks, do give thanks. Yes, my people, good morning, good morning, all my fans. Bloodclaat, I'm a bus that. I'm a bus, yeah. Football, mi a go, you know. You see mi? Bus it. Bus it, bloodclaat. Damn. No, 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 bus it, man. Yes, my people, a deh mi deh, a deh, a deh. Live in living colors, you know. So we want to talk about that topic. First and foremost, big up Father God, big up all of my viewers and subscribers, all of my fans, big up myself. See? Yeah, sun is out, sun is shining, and done know. Yes, so today the topic is about the baby father, baby mother issue. You know what I mean? And the youth inna the middle a suffer. See? Yes. And mi a seh now. Mi see a video a go round. Well, more than one time mi see video expose the baby father, baby mother. You see? Really, you hear a father seh, bwoy, mother nah pull her apart, or, you know? So mi bus, yeah, bus, mi a go pon dem, mi a jump pon a one. Imagine mi a drive bus and a 10 bus. Yeah, man, so, weh mi a seh? See? You see, if the relationship nah work, let's try make it work for the youths dem, you know, for the kids dem, 'cause the kids dem a suffer. The father, you need to play the part, you know. And mi a talk myself as well, because mi have two youth a England, America. Big up Aiden and Jade, mi twin dem, love unu. Big up the mother Colin Clark. Yeah, man, respect there the same way. You see it, so. More time mi nuh call dem as much as I should, but then dem talk and mi play my part, you know. With dem in the yard, mi spend almost 2 years with dem. See? And when mi can do, mi do. When mi can't do, mi just hold it and know seh, yo, a so it go, you see mi? But the main point is keeping in contact with them regularly, regularly. You know, sometimes I do, sometimes I fall off track. See? Yeah, so, yeah. So, mi see a likkle thing a go round out there with Stylo G and him baby mother. You know, mi see, mi a seh, John, no stuff. You know, I'm not fi seh no side fi take. Mi just a speak on behalf of everyone, 'cause some of dem alone go public, you see mi, with dem life affair. Get mi? But yeah, so mi bus, yeah. Can catch it, you know. Yeah. The bus this I did miss. I'm go catch it, you know. That's it. Gotta work. Yes, welcome back. Now mi deh a Lewisham way. You see mi? This is Lewisham. Change up, you know. Yeah, well, if a tall building and nice to some nice houses. You got the people dem who used to deh a England and know Lewisham. You get mi? Yeah, Lewisham mi deh now, you see it? Yeah, rail station, eh? Station deh back deh so, bus station. You see mi? So mi a seh, the mothers dem, you know, and the fathers dem need fi pull together and stop go up on social media and put unu life out there. Yeah, man, my people, welcome and big up. Mi a seh big up all of the mothers dem, you see mi? Yeah, we deh deh fi the youth dem 100%. Even when the father nuh deh deh, or the father can't do as much as he want to, you know, financial wise, you know what I mean? Dem deh deh. See mi? Big up father dem weh inna prison too. Incarcerated and di mother dem inna 100% a play di mother and father role. See, 'cause di mothers dem really strong. Big up di good mother dem. Yuh see mi? Big up mi baby mother, Colleen, and big up mi wife, Trishana, yuh know. Yuh see mi? Big up mi first baby mother too, Kid. Yuh see mi? Yeah, man. Three lady deh, yuh know. Dem never pressure mi yet, yuh see mi? Like how mi see some woman pressure dem baby father. And that's the reason why, because I and I always try, always a try, yuh know. First daughter, Jade, deh deh fi her 100%, yuh know. And dem understand when mi nuh have it, mi nuh have it, and mi cyaan do as much. 'Cause mi nuh rich. Long time mi deh a England and man just a live life and a go through. Yuh see mi, nuff people come after mi and mek money and live rich and drive flashy cars and dem end up gone, get deported back or dead. Not saying I'm rejoicing, no, but a just life, di way of life. I live and learn and see, yuh know. See mi, a seh big up di strong mothers dem. Yuh see mi? Di understandable mothers dem. Yuh see it? Yeah. A just seh it deh, yuh see mi? Yeah, man. Mi cyaan do as much as mi can fi di youth dem. Fi Ace and Jay in America. Mi do try. When mi have it, dem have it. When mi nuh have it, mi just have to just go and hold it and wait, and di mother have to just understand that. See it? Sometimes she miserable, yes, and seh, and cuss. A seh mi nuh call di youth dem, mi never call and da, da, da. And when mi wait till mi have something, then mi a call. A true. Yuh see mi, sometimes mi call dem while mi nuh have it, but yuh know England stay already. Sometimes I and I go through di depression phase, yuh know, and sometimes mi get down and depressed. Mi nuh talk to people, yuh see mi, mi just fight it and hold it. And music, mi talk to mostly, help mi go through and fight it, yuh see mi? And thing, yuh see mi, but yeah, di fact still remain. Father dem haffi a try. And di mothers dem haffi understand. Yuh have some father nah try at all. And that's where di problem start, because mothers dem patient and hold out and hold out and hold out and hold out. Till dem seh, yeah, mi cup full, mi cyaan have no more. Dem tek it to social media, which mi nuh agree with neither. Bringing di lifestyle and exposing it to social media. I don't believe in that. Yuh know, just try work it out, man. But mi seh yuh have some father really nah try. Yuh have some father have it and still nah do it fi di youth dem. And fathers is an important figure, play a proper role inna di kids dem life. When di fathers not around, yuh know, di kids dem messed up, yo. Yuh see, what di mother can do, di father, yuh know, do more, 'cause youth dem love dem father, daddy role. We are di man figure inna di youth dem life, di things dem, yuh know what I mean? Yeah. So when di youth dem nuh have di father around, or when di father dem used to be around and tek weh demself, affect di youth dem. See? Yeah, and I care how di mothers dem try fi hide di youth from di father. Just to spite di father. Di youth a go grow one day and know seh, yo, daddy, daddy, yuh know? Yeah. And sometimes it disturb di youth dem mentally inna class, yuh know, inna dem book work, out a street, dem giving trouble, always fighting. It's because dem daddy is not around and it mess up dem mind. Dem too young to understand. All dem want is daddy love. See mi? Di youth dem inna America far, far. Wish mi coulda deh deh. Wish mi coulda go every week. Only go chill a week with dem or spend some time with dem, yuh know, which mi a plan fi do still. Yuh see mi? Yeah, 'cause mi love mi youth dem, man. Mi love all a mi youth dem. Big up mi youth dem, yuh know. Two youth dem America, three youth dem yah so. See it, man. Number one daughter, Jamaica. As mi seh, yuh know, even right now my wife, yuh know, nuh really pressure mi. She do a lot more, even though mi deh yah so a England with dem. Dem mother, my youth dem mother do more. Yuh see mi? Than weh mi do. Yuh see mi? Likewise, mi youth dem America, mi twin America, dem mother do a lot. Yuh know, mek sure dem always up and looking nice and, yuh know, and big up dem granny too. Yuh see mi? And dem auntie a Jamaica. When dem deh a yard, yuh know, she have dem 100%. Give dem di full support, 100%, like a fi her one dem. So big up Miss Dimple. Yuh see mi? Deh a yard weh deh a spend almost 2 year with dem. Yuh know what I mean? And weh mi can do, mi can do, weh mi can do, mi can do. But mi a seh some fathers out there weh inna dancehall, a live dancehall life, a wear di hottest set a clothes and drive di flashiest set a car, and dem youth nah see dem. Nah, nah get di support. Yuh know what I mean? So yuh haffi understand when di mothers dem lash out. Yuh see mi? And di mothers dem haffi understand too and stop. When di fathers dem a try, a sure, a do a try, but dem cyaan do enough financial wise. Yuh know what I mean? But dem do a try. Di mothers dem haffi understand dat too and know seh, yo, at least him a try, yuh know? At least him a call, yuh see mi? Yeah, yuh see? So that's my understandable about baby mother, baby father saga. Always remember seh di youth a suffer. See? When mi deh yah a Lewisham, mi a wait fi mi bus fi go a mi football match. Yuh see mi? Big up all mi viewers and subscribers dem. Big up all a di baby mother dem. Big up all a di baby father dem. Yuh see mi? Yeah. So di parents haffi understand and try mek it work. Yuh know what I mean? If di relationship nah work, don't mek it don't work fi di youth. Unu try come together. Unu nuh haffi have sexual activities or intercourse or whatever. See? Try mek it work fi di youth. Call and talk. Yeah, man, yuh can call same way, man. 'Cause some is relationship, yuh know. If it nah work intimacy wise, it must can work as a friendship wise. A so mi see it. If yuh nuh want it fi be friendship, then cut it, then a so. Yuh see mi? A so mi see life. See? And sometimes di mothers dem cyaan get di father fi go mek love wid dem and tek it up on di youth, beat all di youth and all a dem ting, di mother dem do dat. Yuh see mi? Really, yuh see a father, di father dem do it too, yuh know. Di father dem in custody of di child, sometimes dem do it fi spite di mother dem too. And mi nuh agree. A equal rights and fairness wi seh. See? Di mothers dem, don't try block di youth dem from dem father. Yuh see mi? And understand if di father a try and it nah, him cyaan help 100% financial wise. Understand, yuh know? But di one dem, father dem, weh nuh care none at all. Yeah, fathers, unu fix up unu self. Still nah tell di mothers dem fi expose dem or disrespect dem. Fathers dem, fix up unu self. See? And people, want unu comment and subscribe and mek mi know if mi wrong. Tell mi if mi wrong or mi right and unu agree wid weh mi a seh, yuh know. Yuh see mi? Yeah, man, big up mi youth dem. See mi, and big up dem mother dem too, yuh see mi? Yeah, mi deh yah a live life. I and I don't rich, but a music mi see my richness inna, yuh know. Yeah, man, mi rich inna music, but mi nah mek di money yet, mi nuh buss. Yuh see mi? Right now, di only quickest way right now, music mi see a di breakthrough. It can help my family and mi youth dem di real way mi want to, but at least mi a try. Yuh see mi? My youth dem America. Mi nah lie, sometime mi tek long fi call him. All a week or two. Yuh see mi? And sometime a just di mood mi a go through, yuh know. Sometime dem call mi too, which mi glad fi see. Dem call mi. Yuh see mi? Mi nuh call, not even mi mother mi nuh call more time sometime, yuh see mi? Yeah. Yuh see? Mi mother mi nuh call, sometime mi tek long fi call dem. Yuh know what I mean? And it's just, it's not meantful, nothing nuh plan or premeditated, it's just me, yuh know, so mi roll, yuh know. Work wid di spirit of Jah, Father God. Yuh see mi? When mi have it, mi youth dem have it. When mi nuh have it, a just so. And mi treat di whole a my youth dem fairly, mi love dem equally. Yuh see mi? None a my youth dem nuh better than none. Yuh see mi? Yeah, a just a di ting deh. Yuh see? So di father dem, unu need fi fix up. Yeah, man. And play di part inna di youth life. Yuh see mi? And di mothers dem understand when di fathers dem, yuh know what I mean? A try, but cyaan do much. Yuh see mi? And big up di stepfathers dem, because yuh have some stepfathers who act like di father, play a vital part inna di youth life. Yuh know what I mean? And yuh have some stepfather who have some bad ways. But mi a seh, big up di real stepfather dem who know seh, yo, love yuh mother, yuh know, so dem treat di youth as his own. Yuh see mi? Treat dem good. And big up di stepmother dem too. Yeah. Yuh see it? A just life. Life easy, yuh know, just di way yuh treat life and think life. Yuh know what I mean? Some people know di right and still do di wrong. Know di good and still do di bad. Yuh see mi? Yeah, man, and this child support. Yuh see mi? Sometimes di fathers dem a mek sure di youth dem have a ting a week time, or month time, or whatever. And di mothers dem seh dat nuh enough because dem feel like seh dem fi get more. But because di father have a next youth out deh wid a next mother. See, and because a book now child support. Reach a child support, di judge a seh dem, alright, work it out. How much youth yuh have, bills, bam, bam, bam. Mek sure di youth get this a week time. And dem end up get lesser. So, it down di wrong route. A things weh mi see happen inna real life, and mi know, mi have friends who been through dat, yuh know. My bigger bredda, yuh know, nuff, yuh know, a seh him good, yuh know, nuff bad things him do, mi talk to him nuff time. Nuff, di youth dem get fright out a him life. Yuh know what I mean? Yuh know, while some a him baby mother dem, few a him baby mother dem do try, dem nuh stop him from seeing him youth dem, but yuh done know, out a every group, yuh haffi have a bad one. Yuh see mi? Yeah, so, a dat mi a seh, yuh see mi? Yes. If yuh can work it out without di child support business, 'cause yuh a go end up getting lesser. It's when di father dem nuh do nothing at all, then dem can go down dat route. Yuh see mi? Yeah, yuh have some father, yuh know, have a youth deh so, a youth deh so, a youth deh so. And only a treat one more better than di rest a di youth dem. No, wi nuh support dat. Treat di youth dem equally. So wi can use dem a go grow and seh, "How comes him have dat and him have dat and mi nuh have dat?" And a one father. Mek sure di youth dem equally happy. And nuh mek no mother tell unu nothing bout stop yuh from seeing yuh youth or dem thing deh. No. Any baby mother mi have and dem try fi tell mi seh, "Yo, mi cyaan see my next youth." Wah? A deh so mi a pull di string. Yuh see mi? And if mi live a yard wid my youth dem and have a youth a road, my youth a road suppose fi can come a mi yard and chill wid mi too. And chill wid him brothers and sisters dem. Yuh see mi? Yeah. As mi seh, my youth dem come first, first before even dem mother too. Yuh see mi? Yeah. And di youth dem a di future. Haffi love youth dem, 'cause yuh bring dem inna di world, mek sure yuh tek care a dem. Same like how di bear and dem, all a dem people deh. Di horse and di lion and, yuh know, love dem youth, dem cubs. And fight fi dem and kill fi dem. Yuh see mi? Yeah. So mi do fi my youth. Dat a my view pon di baby mother and baby father saga. Let mi know. My bus is here. And I'm jumping on my bus now. Cyaan miss dat one, yeah. Yuh see mi, my people? Yeah. Go on, bro. Respect, yeah. Yes, my peeps, so. 273. Right now, I'm on my bus. Petts Wood. Yuh get mi? Yeah, man, big up each and every one. Done know a Lion Foot, all my viewers and subscribers. Let mi know what yuh think. Yeah. Yuh done know, a just seh it deh, man. Yeah, man. Big up unuself. Baby mother, baby father. Try mek it work fi di youths. Stop bring unu lifestyle, or, yuh know, expose unuself to social media. Work it out, man. Not everything is about social media. Yuh know what I mean? Fathers, some a di fathers dem fix up unuself. Some a di mothers dem fix up unuself. Memba di youths, a di youth a suffer. See? Peace.